This program is brought to you by. Visit Cap Farm today. Brain Syrup ɛma mmɔfra adwene mu apɔmuden esi pi esi ta. Omama Royal Chocolate. Delicious. No, don't mommy be. KTA Mobile. It's the future. Slam Technologies. Sɛ wopɛ computer school ɛbɛboa wo, teachers no wɔ abotrɛ na wɔbɛtumi akyerɛ wo a, ɛno ara ne Slam Technologies. Fly Ethiopian Airlines, the new spirit of Africa, a Star Alliance. Next Trading Agency. We are the best. Tap Tap Send. Tap tap send. Charlie, me se menye gya ho. Me se tapo tapo na send. Rice Pudding. Abɛn dada biribiara wɔ mu. GhanaMat.com. Ghana Mat ɛwɔ hɔ yi. Sɛ wɔ aburokyerɛ na wopɛ sɛ woma ne w'adɔfo provisions, wopɛ sɛ wotɔ credit ma no. Fellow Ghanaians, yɛfrɛ me Naa Lengani Ɔmɛzɔgbɛzɛ of Kafam the First, Chief of Fofole. Sɛ maka kyerɛ mo dada sɛ Kafam deɛ the whole Ghana te sɛ yɛn ne double do, yɛtete so no na yɛsan kyɛ wo akyɛdeɛ bebree. Kafam yɛn nkoa promo no double do no nie, Nasco 440 litre bottle freezer fridge a ɛkuta dispenser a na ne boɔ no yɛ 2999. Sesei yɛde aba 2499, 500 Ghana, away! Yɛasan ama wo free media 20 litre microwave oven. Ka tiŋ ka ti yina, bɛn kpe ka nɛma mali soochi. Kafam kayan su yana da kyau. Kafam, yɛde home appliances no kyɛ wo ampa, even in Dagbani. Kafam, wallahi, Sonkoto yi. Galaxy 640 litre side by side fridge no, ahaa, na ɛno nso so ɛyɛ 4999 no, sesei yɛde aba 3999, 1000 cedis, away! We also have the Cow Bank Nsawa Collections. The Cow Bank Nsawa Collections. And they are saying that let us handle your donations whilst you focus on saying your final goodbye. Your solution for funeral collection, forward together. Contact them. You can come and write their names here and then their numbers here. Cow Bank Nsawa Collections. In fact, if you want to support this very funeral, you are to go closer, come to this very table and to donate to support the life celebration of our grandmother. So come to this table here and pay your donations. Thank you. Àwọn ọmọ ìka àjíbẹ̀ yà àpàṣírẹ́ ẹ̀kọ́ anú a ẹ̀kọ́ ẹ̀tọ́gbọ́dọ̀ ọmọ nkọ̀ọ́lá níbẹ̀ ẹ̀kọ́ aláṣí ìgbẹ́jì yàtà wò kábẹ́gẹ́ wò kàtọ́gẹ́ fẹ́nìgà dùn wọ́n wẹ́ sídi blavo sídi bla tọ́m alayẹ 200 o mọ̀dẹ́kókó fa akpọ̀bọ ẹ̀yẹ náà wọ́n hàn wọ́n n'agẹ́dẹ́ ọ̀wọ́ ma akpẹ́nami. Eva hiã be aso Lãɖoɖowo bɔ ƒe kpeɖeŋutɔ mía nɔvi vovotɔ Pius Enam hadzi ɖe wòaso gbedeasi vevi aɖe ana mí egbɔ. Míaɖe fiawo, míado dza ne kpɔ atɔ kple nɔ, agbotui ƒoma, míenyi ba na mi. Maze mɔnukpɔkpɔ ya maɖe dziɖuɖu ƒe amedɔdɔ, míaƒe edukplɔla, His Excellency President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, eno mía dome. Amedɔdɔ gakplɔ mí ɖo va mía ɖe le keta. Maze mɔnukpɔkpɔ ya maɖe dziɖuɖu ƒe amedɔdɔ afia. Míaƒe Chief of Staff, Chief of Staff ye nye ame yi ke ele ŋgɔ ne President ƒe amedɔdɔwo be woava kpli mí. The Venerable and Hardworking Honorable Frema Opare Osei is the Chief of Staff of the Republic, and she is leading the high-powered government delegation to this solemn occasion. His Excellency the President himself and other members of government were with us earlier in the day in Accra at the forecourt of the State House. Míaƒe Volta ŋutɔmedzikpɔla ele mía dome, Honourable Archibald Yao Letsa ele mía dome. Minista yi ke kpɔna efiawo kple xɔsenyawo gbɔ ele mía dome, the Minister for Chieftaincy and Religious Affairs yi ke ganye sewɔtakpekpemenɔla yeye akpɔm míele ne Ketunɔftɔwo ele mía dome, Kofi Dzamesi. The Minister responsible for Energy tso xɔxɔe míawo ŋutɔ mía nɔvi John Peter Amewu ele mía dome. The Minister responsible Africa, Africa. for Water Resources and Sanitation, Honourable Cecilia Abena Dapaah ele mía dome. Nenema ke ye nye dudɔwɔla yi ke kpɔna míaƒe asitsanyawo dzi, the Minister responsible for Trade and Industry, Alan Kojo Kyerematen ele mía dome. Volta ŋutɔmedzikpɔla ƒe kpeɖeŋutɔ, Rev. Johnson Avulete ele mía dome. Nenema ke the Deputy Minister responsible for Information, mía nɔvi Pius Enam Hadzide ele mía dome. Akpe na mi. Honorable Member of Parliament for Keta. Abe ale mewɔe na mi va yi enea, míaƒe sewɔtakpehamenɔla vovotɔ Richard Kɔsigã azɔ fia mi ye hã na wò ɖeɖefia tɔxɛ aɖewo na mi. Akpe, akpe, akpe. Miawoe va dɔwɔ ge, menyi ba na míaƒe ame tsitsiawo, dumegãwo, mía tɔgbuiwo, mía mamawo, osɔfowo. Menyi ba na ame sia ame yi ke va ƒo se. Ewɔ nam be ele egbea ƒe wɔna ya ma, NDC akametsiawo le mía dome. Abe ale mía nɔvi Pius Hadziɖe. Eva gblɔ wotɔ vivivivia míawo mi míatɔ gblɔ ge. Sukuna ga tia wu ale agagblɔe. Yenye be egba ne miele ŋku ɖia, miakpɔe be edukplɔla xoxo Mahama yi ke gatrɔ gagbɔna. January egatrɔ gbɔna abe dukplɔla ene. Dukplɔla His Excellency John Dramani Mahama ele mía dome gogogo. Ebe yegatrɔ gbɔna loo, yegbɔna le atsiã me. Egayi dzi be mía nɔvi yi ke nye Deputy Minority Leader le esewɔtakpekpea me yi ke ese economy nyawo gɔme vevie adodoetɔe. James, Honorable James Klutse Avedzi ye hã le mía dome. Atɔ be ame yi ke wɔ dɔ aleke gbegbe hafi atsiglinyi va zia dzi enye míaƒe former chief of staff Honorable Julius Bra, ame yi ke staff for defence exɔ dzudzɔ gatrɔ gagbɔna ke Honorable Dr. Benjamin Kunbuor ye ye nenema ke míaƒe regional chairman ame nuteƒewɔla Henry, Honorable Henry Akpete ele mía dome gogo. Honorable Clement Kofi Humado aŋlɔtɔ be MP ele mía dome gogogo. Nenema ke ame xɔxɔ ge ɖe teƒe mía nɔvi Kwame Seƒe ye ele mía dome gogogo. Nenema ke ame axɔ ɖe teƒe abe MP ene le Keta. Honorable Kwame Dzudzɔli Gakpe ye le mía dome gogogo. Nye tse enuteƒewɔla aɖedzikɔ nɛ Honorable Samuel Okudzeto Ablakwa ye le mía dome gogogo. Mako ne míaƒe na youth organizer vi ɖeka yi ŋkɔwo dzi loo. Yo akpe míaƒe dɔwɔge míedo doa dza ne tɔgbuiwo mamawo míaƒe politicians wo katã ava ɖe mía dome. Míedo dza na mi míawoe ƒe dɔwɔge abe le míaƒe sewɔtakpekpemenɔla Honorable Kɔsiga egblɔe na nenema ke míaƒe nyɔnuvi zazɛ̃ yi ke le sewɔtakpekpewo na mi le North Dai Honorable Wesley Tete ele mía dome sesĩe. Nenema ke míaƒe NDC dunyaheha ƒe regional executive wo katã gbalẽdzigla Honorable James Gunu, organizer Chief Marshal Siki Abibu, Matthias Alakoeke Kabila regional youth commander, míaƒe nyɔnuwo ƒoƒoƒo la deputy regional women organizer Madam Akushika Akpene wole mía dome. Putin míaƒe regional treasurer ele mía Bright Ege kpakple Mr. Kujapo deputy communication ele mía dome. Nenema míaƒe constituency chairman wo katã wole afi, constituency secretary wo katã wole afi, constituency women organizer wo katã wole afi, le vota ŋutɔ me katã wole ƒuƒoƒo me le agbɔsɔsɔ me le afi ya egba. Ke Ambassador Victor Smith ame yi ke nye nuƒola na míaƒe dukplɔlawo tɔ Jerry Rawlings kpɔ va yi ele mía dome tsika. Ye nenema ke míaƒe tsuvi zazɛ ɖeka yi ke nye economy ŋu ale gbegbe enye Honorable Fifi Fiavi Kwete, former deputy finance minister and member of parliament for Ketu South le mía dome tsika. Nenema ke mía dada mía da Honorable Dzifa Tivɔ, minister, former minister of transport, ame si wɔ nuteƒe le eƒe dɔwɔwɔ Volta region kpo yameʋudzeƒea ele mía dome tsika. Míaƒe Honorable Sylvester Mensah, ame yi ke nye míaƒe leading health expert, former chief executive officer of Health Insurance Authority. Nenema ke ƒona nu na míaƒe tɔ ame yi ke ne kpɔ adasi ɖe dzi power. Ɛyɛ zu. Ɛyɛ zu. Ɛyɛ zaa. Ɛyɛ zu. Ɛyɛ zaa. Nkpa. Mr. George Sip, former minister of former CEO of Ghana Gas, Alamia Domachika. Togbi Owula Mangote, Alamia Domachika. A man from a known address and a street, Alamia Dome. Nanemaka Bill Hado, Alamia Dome. Amia Todafia. Akpa miawoe dɔ wɔm, miawoe dɔ wɔm, miawoe dɔ wɔm. Mɛdzi be hafi mako ene míaƒe master of ceremony. Mɛdzi be mana du adzananya be ame si Yehowa da asi ɖe edzi wòwɔ nuteƒe edo mɔwo, tu dɔyɔƒewo, tu yameʋudzeƒewo, tu sukuxɔwo, ale be Yehowa na be wòava gbɔ ɖe eme sẽm hafi wòagatrɔ gbɔ. Ame si ke wòyi ɖe ballot tsɔƒe gava tso the second coming. His Excellency, Edɔgawɔla, His Excellency, the incoming president, His Excellency John Dramani Mahama, ele mía dome. His Excellency John Dramani Mahama, ele mía dome. Dunyagblɔlawo katã, we are very grateful to all of you. I have a simple message for all the politicians. The simple message is that we just want the progress of the nation. I go. Attention, please. Attention. I go. Whether it is CPP, it is MPP, it is NDC, all we want is the progress and unity of this nation. Aduaba Ngoyi, Yiko Jime Miele, Manyaba Madako, Aduaba Ngoyi Yi, Yiko Jime Miele, Akpa, Akpa Miawe Zo, Miawe Dɔwɔ, Miawe Dɔwɔ, Madakuku Mana Nonyi, Madakuku Mashia Mana Nonyi. Can we have our seats, please? Can we have our seats, please? Can we have our seats, please? Can we take our seats? Ame sia ame ne be nɔ nɔƒe. Madakuku mi nɔ anyi, akpe miawoe dɔwɔ. Akpe NDC, NPP, CPP kple edunyagblɔha vovovowo miawoe dɔ wɔm loo. Akpe na akpe na mi. Kɔkɔe ŋdɔ ma ɖo ŋku edzi na mi be aɖo ŋku edzi na mi be mía dada ameyinugbe Victoria Gbotuya lɔ̃xɔwo dometɔ ɖeka, lɔ̃xɔ vevitɔwo dometɔ ɖeka eye nye míaƒe dukɔkpɔla xoxoa. Míaƒe dukɔkpɔla xoxoa Jerry John Rawlings esrɔ̃a. Míenya be ye ŋutɔ hã dunyagblɔ hã le si. Woyɔnɛ be National Democratic Party. Eƒe amedɔdɔwo le afi ya. Alhaji Mohammed Frimpong, ame yi nye dunyagblɔ hã ƒe agbalẽdzigla alo Secretary General. Bubutɔ Peter Tennyson Asamoah eye nye eƒe kpeɖeŋutɔwoe hã le mía dome. Mami ya te Mami ya Idrise nye National Communications Director. Mina míakpɔ mɔ na míaƒe dukɔkplɔla xoxoa malɔ̃nuwo gbɔ. Dr. Jerry John Rawlings egbɔna egagage ɖe mía dome abe ale miekpɔm ene ke abe ale megblɔm ene ame sia ame netɔ ɖe nɔƒe ame aɖeke megage ɖe toa me atɔ to toa me na mi o. Mina míade bubu mía ɖokuiwo ŋu, míawɔ ɖe se dzi abe ale menɔ gblɔm na mi enea míatɔ Jerry John Rawlings esrɔ̃a ƒe dunyagblɔha me ƒe ŋgɔnɔlawo wole mía dome. Honorable Peace Ayi ye nye National Women Leader. Honorable Charles Opoku, National Treasurer. Honorable Gideon Ampa, National Youth Leader. Honorable Mercy Edu, Greater Accra Regional Chairperson. Honorable Christy Williams, Western Regional Chairperson. Honorable Africa, Okay. Africa, Africa. Africa, Africa. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you, Sue. Dr. Jerry John Rawlings, Yentema Zoyinara, Agbona. Blau. Blau. Miabe ʋu na dze gɔme. Miabe kpedisuawo me ʋu na dze gɔme. Eva ɖo. Gba akuteƒe mi le hã eye wògava ɖo koa ezie gaƒo gake míele kuku na mi mianɔ mia nɔƒewo. Yeah, at the moment, the beautiful, handsome, giant, noble, affable, the son of Mama Agbotui, John Jerry Rawlings is in the house. Jerry John is in the house. John Jerry Rawlings is in the house. Tɔgbiga nutifafafiantɔ na aflawawo wozɔ mienyi ba no tɔgbiga wozɔ tɔgbiga wozɔ tɔgbiga wozɔ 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 wozɔ. Awo vivi mlo mama vivi ma nye ŋutɔtɔ nye. Miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ. O vivi mlo mama vivi ma nye ŋutɔtɔ nye. Miabe dukplɔla xoxoa Jerry John Rawlings. Ame Etɔ dada, gome. ame Enɔ dada gome ne aflawa vivi mi tɔgbia vivi ma nye ŋutɔ vivi mlo papa vivi ma nye ŋutɔtɔ nye. Miega kuku ɖe O vivi mlo papa vivi ma nye ŋutɔtɔ vivi mi papa vivi ma nye ŋutɔ etɔ gome enɔ gome. Vivi mi dada vivi ma nye Wezɔ ŋutɔtɔ. wezɔ wezɔ wezɔ. Hey! Jerry John Rawlings, His Excellency the former President of Ghana, and Mrs. Ajima Rawlings Konedu. Please clap for them. Misha Kpenaona, Misha Kpenaona, Misha Kpenaona. Joe Boy! Joe Boy! Hey! Hey! Papa J, Papa J, oh, say, yeah. Oh, J, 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 oh, say, yeah. J, J, yeah. J, J, yeah. J, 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 Papa J, oh, say, yeah. J, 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 oh, say, yeah. Konadu, yeah. Konadu, yeah. Aye. Akpɛ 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 miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe dɔ wɔm. Fifia miatsɔe da asi na ɛ Bishop Delight. Ame sia ame ne dzi ɖoɖoe elabe ɣeyiɣia de be míaƒe. Meanwhile, there's a drama happens. Oh. Africa, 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 Africa. There is a group playing. There is a group playing. Please, please. Mía dada kpegisuwo ma kpegisuwo tɔwo to klikɔ. Akpa, akpa, kpegisu, kpegisu. Nyɔnuwo sɔe is a group with all women. It's the women who do the singing, the women who do the drumming and the dancing. Everything, everything. Everything. The women do everything. Aha. Look at the small ones. They are part of the Pegisu traditional group. That's it. That's it. Aha, Agbagbona. Agbagbona. So mi adada fa Agbagbona. Dada Cecilia Kpogli kple viawo fifi wòɖo me he. Enye míegblɔa eɖo teƒe he. Miawoe zɔ lo, miawoe dɔwɔ, miawoe dɔwɔ ma akpa akpa akpo na mi. Akpa akpa akpo na mi. Mía ale nua ɖo ko míenya be mía dada ƒe agba gbɔna. Eva ɖo ho. Once we have seen the former president, we know the corpse is already. Ee, míatɔ kpedzisuawoe ma lo, ɖevi ŋe suesuesue ma wokpɔ mie la, aha, etsɔ megba woawoe gbɔna ʋuawo ƒo ge ne wo da wo mama kple wo dadawo. That is it. It's a group of all women. It's the women who do everything, everything. They do the singing, the dancing, and the drumming. Nyɔnuawoe ƒoa ʋua dzia ha ɖua ɣea. Akpe, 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 miawoe dɔ wɔm, miawoe dɔ wɔm, miawoe nɔvi wɔm, miawoe nɔvi wɔm, miawoe nɔvi wɔm. Akpe, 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 ale ko miawoe mía dada na yi aƒea yi ko wɔmee míele. Ee, mesiame tɔ wɔm, mesiame ʋiʋlim be mía dada na yi aƒe. Mawu ta, eye Yehowa ŋutɔ yɔe ko ewɔ ɖoɖo ɖe eŋuti xoxoxoxo. Ee, mía amegbetɔwo koe ʋiʋlim. Akpe, thank you. The body of the late Madam Victoria Agbotui. Madam Victoria Agbotui, mother of our former president Jerry John Rawlings. Born to Mr. Emmanuel Kofi Agbotui and Madam Sienna Akuta Oklo, both of blessed memory. And so, Mr. Emmanuel Kofi Agbotui and Madam Christiana Akuta Maklo are grandparents of our former president Jerry John Rawlings. Akpa, Akpa, Nia Dada, Ima, Victoria Agbotui, kpie ko míegblɔ be Auntie Vicky, Auntie Vicky, aha, gba, Auntie Vicky ƒe mɔmlɔe ha, Auntie Vicky ƒe mɔmlɔe ha, she has played her part in life. It is left to you and me. Ekpɔtɔ ɖe nye kple wo gbɔ be míawo hã míawɔ mía tɔ sinua. Míegagegem ɖe toa me he. Can we move out of the arena, please? Can we move out of the arena, please? Meɖeku míado le toa me. Míado le toa me. Meɖe kuku. Meɖe kuku, nyemedzi be kpovitɔ nanya ame aɖeke o. Meɖe kuku, míedzi be kpovitɔ nanya ame aɖeke o, ta mido le toa me. Mido le toa me. Míatɔ kpedzisuawo ma ʋua ƒom. Eteƒe ma dzidzi oa, míegbɔna wɔna sɔ gagblẽ ɖe Mawu ƒe teƒenɔlawo si me. Ɖe susu ma ta mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋutɔ aɖe efia ɖewo le mía domea asɔ fia mi. Gbĩ nutomefia gã tɔgbui Gabusu ekplɔ efia bubuwo, eʋli fia gã tɔgbui Lo, alafa fia gã tɔgbui Atakora, gbledifiawo, fodomefiawo kple bubuawo keŋ. Wo ekplɔ mía nɔvi yi hã nye dziɖuɖumegã zona ŋusẽnyawo gbɔ kpɔla. Bubutɔ John Peter amewo wokplɔe va ekuya teƒee. Míedo zã na fia mawo wɔwoe zɔ kekeake. Mía dada ameyinugbe Victoria Agbotui yi ta míeva ɖo afi ya ɖoa, edze ƒãa be eƒe agba va ɖo mía dome. Ne míele dzi ɖɔɖɔɖɔ ye wokɔe da ɖe nɔƒea, ele be mía atsɔ wɔna agblẽ ɖe Mawu teƒenɔlawo si me ale be sɔlime kpokploe ke wòle hafi aɖoe ɖe emamawo gbɔa, mía agblẽ ɖe wo si me woawɔ dɔdeasi ma. Gake menye mae wɔna ƒe nuwo nye ge o. Former President John Mahama and the national and the regional executives of the NDC are moving to go and greet the founder of the NDC, Jerry John Rawlings. Mía ŋku ɖo medzi na mi be ekuteƒe koa kɔbae wonana hafi tsɔna eɖia akuae. Le susu ya ta míefie teƒea mi egbea be afi ma ye agba le míate ɖe agba ŋu. Eyi gblɔ me la, míexɔ nyanya nana be Minority Caucus woso Ghana cedi akpe 20 tsɔ alɔdome ƒomee na míaƒe dukɔkplɔla xoxoa Jerry John Rawlings be wòaɖo dada ɖe aƒe. Nenema ke MP-wo nye Volta nutome MP-wo alo MP Volta in Parliament. Woawo hã woso Ghana dɔma kuku ɖem na ame yiwo wòle be wode dzesi wode dzesi wo ɖokuiwo be yewo hã yewova ku ya teƒea be woate kpɔ aze agba be yewoƒe wɔna nɔ wo me ne woaɖo mía dada ɖe aƒe dedie. Akpe. Fifia mía dada ƒe agba va ɖo ale be míaƒe dukplɔla xoxoa John Dramani Mahama kple NDC ametsiwo be yewoatso ava do gbe ne míaƒe dukplɔla xoxoa Jerry John Rawlings elabe yi dzie etsɔ dzɔ ɖo elabe dada ƒe kuteƒee wova ta wobe yewoatso ado gbe nɛ. Mɔɖeɖe li faa mído gbe ne mía fofoa akpe miaƒe dɔwo. Ma sɔsɔe na nu Sɔsɔe na nyɔnuwo katã wole golɔgui ɖeka kɔ. Ya ede mía dzi akpe. Mía dada ƒe agba va ɖo. Makpɔ. Madam Victoria Agbotui, the late. Mekpɔ Volta nutome dzi Volta nutome NDC dunyagblɔa ƒe ŋgɔnɔla bubutɔ Henry Ameteƒe wòle ŋgɔgbea va de asi asi me na dukɔkplɔla xoxoa gbã hafi etɔ bubuwo woze yome. Miawoe zɔ, miawoe va dɔ wɔ ge. Akpe, akpe, aha. Nu ya ta míele afi ya ɖo. We've been here because of our mother, Madam Victoria Agbotui. And so the body is now in. And while we are getting ready for the final rites, our mothers, the Kpegisu traditional drumming group from Klikor, is there. Aha. Madam Kukumiato, shall we be on our feet? Shall we be on our feet? Let us all be upstanding now. Shall we be on our feet? This is a very important moment. Amasiamanacho, masiamanacho. Mɔfiamɔ ate siko. Míaƒe fiawo. Obi ansɔre. Míaƒe fiawo ate ŋu anɔ wo nɔƒe. Míaɖe kuku. Dada Victoria Agbotui, mother of our former president Jerry John Rawlings, born to Emmanuel Kofi Agbotui and Christiana Akutamaklo, both of blessed memory. The mortal remains of our mother is being carried on to the arena. The mortal remains of Madame Victoria Agbotui. Nyateƒe akpa akpa nya dada ƒe ŋutilã kukua ye ma eva ɖo eya ta míele afi ya ɖo eya míe mɔ kpɔm na abe míatɔ kpegisuawoe ma ʋu ƒom hewoe. zɔ dom na mía dada ƒe ŋutilã kukua. Akpe na mi lo, akpe na mi míatɔ kpegisuawo. Akpe ale be afia míeɖo fia, míatsɔe da asi na Bishop Divine Delove August of the Victory Cathedral, Keta kple tɔwo aha ale be míawɔ wɔna kpɔtɔe awɔe kabakaba kɔ abe tso mía dada aɖo enɔƒe mɔmlɛtɔ akpe. Míanɔ ɖoɖoe zizi me akpɔ Mawu teƒenɔlawo si nu. Shall we have a word of prayer, please? Heavenly Father, we. Ɖoɖoe ne zi elabe wobe míegbe do ge ɖa nenema wokplɔ fia. Heavenly Father, we want to give you praise and glory, ascribing all the honor and adoration unto you. Father, we thank you for this beautiful day that you have given unto us. We thank you for how far you have brought us and how far you are taking us. Thank you for sanctifying the highways for your people, granting them the traveling mercies up to this far. Father, we pray that you yourself will come and take preeminence over this very program, that at the end, glory and honor be given unto your name. We give you praise. We give you honor. In Jesus' mighty name we pray. Let everybody say amen. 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 Mía adzi be míaɖe kuku be ame sia ame abɔbɔ nɔ anyi. Please call on all of us to be seated. Thank you and God bless you. Meɖe ku míayɔ aƒetɔ John Jokobe adzra ale be. Chamiga. Hello. The Dagbon traditional area, the chiefs from the traditional area are moving to greet our former president and perform. Hello, 1, 2. That one, please hold on. Okay, yeah. Ayo, madago, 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 yegba eton. Gbetɔ nye gba. O, nyateƒe, etsia ɖe le asinye. Etsia le asinya. Aʋadada ye de tsia asi nam. Be yewoƒe dukplɔla xoxo John Jerry Rawlings dada meva nɔ anyi o. Eya gba wo ŋugblẽwo dem ʋua gba yewo ɖo ge ɖe kɔƒeawo tɔgbawo gbɔ. Anyidia mie etrɔa míenɔ anyi sia wotsɔ gbagboe. Agbagboe eze be míane etsie. Kɔtsia wode asi na. Kɔ nyateƒetɔ me yiwo mía tɔgbi ŋkpɔŋku abe ƒome ma mee wòdo tso. Ya meyɔe. Ye meyɔ mía tɔgbi gã agbesi awusu meyɔ ye ma yɔ ma wɔ. Evɔ nyo mi kpɔtɔe no ge. Aha yi, aha le tsia ŋu. Enya katakatakata le tsia ŋu. Anyama yi koe. Gake aha ya nye tɔgbuiwo gblɔ nɛ ketewotɔe. Ne ame aɖe na ɖui ko ba wòakui ame gaɖe viɔ. Mama ezu ketɔ na aŋlɔ lo aheyi aheyi aheyi. Mi me nu na me dumɔ wotem. Etsi fafa ko dzi me le. Ah, mi wo ne fia za. Etsi gã ɖe ne va za. Onye mama eva ƒe lo. Etsi le hi. Etsi le hi. Etsi le hi miaxɔ. Mi me ko na me dumɔ wotem. Ne nu wotsɔ. Etsi le yi. Amewo mele aƒe o. Woyi agble, woyi tɔdzi, woyi asi. Woƒe tsie yi woaxɔ. Woƒe tsie yi woaxɔ. Woƒe tsie yi woaxɔ loo. Enu etu wɔ ge ɖe aƒe me na mi loo. Akpe. Eyo, a mía tɔgbuiwo. Yo megba ɖe, megbeto, ɔmo, miedɔe. Yo, ee, ee, mekpɔ. Woxɔe. Akpe, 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 akpe. Akpe, akpe. Okay. Our Dagbon brothers will now move in. Aŋlɔ ƒe aʋadada tɔgbi agbesia ŋusu evelia ye ma yi gbedoge ne dukplɔla xoxoa Jerry John Rawlings ame dada ƒe kuteƒe míele. The warlord of the Anglo land tɔgbi agbesia ŋusu the second. This is, we Greeting call our it, former president Jerry John Rawlings, whose mother's funeral we are. which is the gun appellation. How many gun salutes? More than 20. It's supposed to be 21. About 21. 21. Since, understand, because she's a woman, that is why they have to make it 21. Amadɔdɔ to Kumasi, Aso Ashanti, Ashanti Fiaga gbɔ, Otumfo. Yiƒe amadɔdɔ le mía dome be yeafe kui kple míaƒe dukplɔla xoxoa. We have a delegation from Otumfo, Osei Tutu, here to mourn with us. Míawoe zɔ he, míatɔwo, míatɔ tso Ashanti gba dzi míawoe zɔ. You are welcome. You are welcome from Ashanti land. Akpa. Míawoe zɔ the delegation from Otumfo Osei Tutu. You are welcome to Anglo land. You are welcome to Jalukofa to be precise. Míawoe zɔ. Thank you for coming to mourn with us. Thank you. Thank you. Akpa. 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 Afie mie mía fofo. E bubutɔ Dan Aboɖakpi yɔ ge ale be wɔ ɖe nu ɖeka va ɖo me na mi. Ame yi nɔ ezi e e nka ekua tɔ kple nɔ ye le zi me na kua ale be wɔ ɖe nu ɖeka va ɖe mɔ na mi ale be mi katã miase mía ɖokuiwo gɔme. Mía fofowoe le dɔ dzi, dɔnɔ dɔnɔ no. Aƒetɔ Dan Aboɖakpi. Aboɖakpi. Ee, if Meɖe kuku ne nɔ nyanya me na mi be amewo le mía dome. No. Ah. Hello, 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 hello. Meɖe kuku. Hello. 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 At the moment, CPP, woƒe chairman alo chairperson eyina gbedoge na Papa J. Akpe. His Majesty Uncle Dan Abodakpi would like to speak to us. Zikpitɔ, ekuɔtɔ kple nɔ, eta, tɔgbi, ele gbɔ. Ago! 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 Menyi bane aŋlɔ dukɔ. Menyi bane tɔgbi agbesi awusu aŋlɔ ƒe aʋadada. Menyi bane aŋlɔ fia yiwo katã ɖi anyi ɖe afia. Menyi bane mía nɔviwo katã efa mi heva ɖi anyi ɖe afia. Menyi bane míaƒe osɔfowo ye medzi bane mía nɔviwo tso duta, Ashanti, Dagbɔn kple teƒe bubuwo va be yewoafa kpli mí. Mele ekua etɔ kple nɔ ŋkɔ me. Edo woe zɔ na mi katã. Ye megale ekua etɔ kple nɔ ƒe ŋkɔ me. Akpe manyagblɔ ɖe dam ne míaƒe aŋlɔfiawo be eyi ne wo vi maɖewo dada maɖewo te eyi kɔƒea womegblẽ mía yome ɖi o tso gɔmedzedze va se ɖe fifia. Míakpe dam na mi sodza ne tu tsi na mi ɖa. Abe ale miese ɖoɖoawoe na ɖe míeɖoe be míava ɖo afia do ŋgɔ. Gake ametrɔƒe metsɔna o. Ewɔe be míete ŋu tse va ɖo abe ale mía dzi ene o. Gake le ɖoɖowo wɔwɔ mea, eye wònye be nɔviwo tso gbeta gbeta gbetawo gbɔna va afia. Mímadzi be zã nado o, elabena amea geɖewo tɔtrɔ ge. Ta ɖoɖoe míewɔ kpuie koe nye be, eye míeva ɖo toxɔdua me. Ekɔe de asi na tɔgbewo woxɔ na mía. Ye míewɔ gbedodoɖa vɔ kɔa, ƒomemetsatsia aɖewo ko, immediate family metsatsia aɖewo, mada ame blavo, wo mía dada kɔ ge ayi ɖe do gbɔe. Eye wotso yina ɖe dɔ ma wɔ ge ɖe mí katã mía nua. Mía nɔviwo va be yewoaɖi akɔ na mía. Mɔɖeɖe anɔ anyi faa. Be woanɔ kɔ ɖim abe ƒomemetsyatsyawo nava wɔ dɔ ma ɖe mía ŋu. Elabe ɖoɖoa nye be medze be ɣe naɖo to hafi míaɖo mía dada ɖe tɔgbeawo gbɔ o. Eyae nye tɔtrɔ yi ke ehiã be maɖe gbeƒã tso ŋu ɖe ale zã do ɖe mí ta. Menyi bane tɔgbewo, meka ɖe edzi be wo numeɖeɖe axɔ ge na mí. Eye woxɔe na mía la, ke me ƒome metsiatsia ɖewo dzi ge wo anɔ mía teƒe ayi ɖe ameɖibɔ me ava wɔ dɔ ma na mí akpe na mí. Akpe ekuatɔ kple nɔ akpe míaƒe His Excellency John Abodakpi akpe fifia me ɖe kumase na Mawu nuawo na woawu nu na mí akpe me ɖe ku mitsɔe ke mi sia akpe. What are we going to do? I think we are about going now. We are going now. Then we do the closing prayer. Nana Lioga. Is it not the closing prayer? Is it not the closing prayer? Hello, hello, pray. Pray, don't leave me, don't leave me. Come, come. Miawoe le dɔ dzi, miawoe le dɔ dzi fifia ale mía fofoa gblɔ nya kɔ míese nya sia nya akpe. Aha, mía eyeyome míedze ta yeyome míedze ta yemekpe asi ɖe ge mía ŋuti nenema o. At least he has to say something to all of us before we leave. Thank you. Okay. The two. Can we announce the donation and we leave? Oh, no, the owner is speaking, going to speak. So after that, they'll do that, they'll do that. Nɔvinyewo, si dzɔɖoe ne zi vie. Meku mi yo mezã vetɔgbe ho nam ne wòva kpe ɖe ŋutinye míado ʋegba. Nɔvinyewo, ezã dodom nage ɖe anyigba xɔ me nado completely hafi míawɔ nu ma mazã opportunity ya mada akpe ne me since nya ya va ɖo mía dzia the various kinds of assistance various forms including state opposition olama ewɔ be egba me le opposition eh. Aha. Ite meɖe kuku na mi. Akpedada. Words will never be enough. For nu yiwo miewɔ na mi. Vɔ nu yi míata wɔ ne dua nanyo, peace na prevail is one so thanking, and that is my duty, that is our duty. Nɔviwo, medze be maƒo nu tu matso. Miawo mienya ho ne medze gɔmea, aleke ko míenɔna dzia? Ezã koe ado. Míame yiwo katã mieva afia, meɖe kuku na mi. Ne míenɔ ami noe vie. Ne ɔgblẽ nu le mía ŋuti o. Míame yiwo míegba tso si hã. And then just one more point. Maɖe kuku na mi be cemetery a yi mía la melolo. It's a very tiny little place. Egli hã le ŋuti. There will always be the opportunity ne miava visit your stone. Evɔ le your didi ma, yeah, we just a family. Not because of any special reason. It's just that I'm a gagada afuma. But we can do that from tomorrow onwards. Mioha miese gɔme na mi. Aha. Ita miga jolafia akplo eʋua a crowd into the cemetery. O. Mehia o, mehia hia go. Miesie. Meda akpe na mi ŋutɔ. Akpe akpe. Zikpuitɔ hã le afi alo. Victor. I've spoken already, actually. Akpe na míaƒe dukplɔla xoxoa Jerry John Rawlings, akpe. Akpe na míaƒe dukplɔla xoxo. Yi te mi katã mi va fia ɖo. Meneneme. Meneme. Hololio. Aho. Mi ale kɔme ne do he kawo xɔ nuwo gba yeyeawo ɖo. Edu ye le kɔme. Kawo mo gba yeyeawo ɖo. Miale kɔme ne do he. Kawo no gba yeyeawo ɖo. Miale kɔme ne do he. Kaxoxo no gba yeyeawo Mi kpɔ ɖe, ɖo. mi kpɔ ɖe, mi kpɔ ɖe, mi kpɔ ɖe. Hello. Hello. Yi ge fakuna de bubu ne dia. Yiga yiga. Agɔmanu jɛ. Ayiga yiga mama yiga. Ayiga fakuna de kɔme ne jɛ. Agɔma yiga fakuna de kɔme ne jɛ. Ayiga fakuna de bubu di. Agɔmanu ga fakuna de kɔme ne jɛ. Ayiga fakuna de bubu ne dia. Ahoma yiga fakuna de bobo na die. Yiga yiga ahoma yiga au ayiga ahoma yiga ayiga fakuna de bobo na de ahoma yiga fakuna de bobo na die. Akpe na mi. Miawo bɔ wo dɔ. Ta mi mɔ bia ge. Ƒome ko na ame 70 ko yi ge. Ne mieyi mia gbɔ. Akpe. Ewɔ be ana wobua be edɔ wɔm le afi edɔ wɔm wokɔm va da ɖe opposition tɔwo ŋkume. Me John Mahama kple yewo nu yewo amewo ma. Anyway, meɖe kuku na mi. Aɖe ma medze ma gblɔ hafi. Ega do go ta na ta me nam. Yewo fa etso bubu aɖe va de mía dzi. No, PPP o. Bubu yi mina ne bubu ma ne yi ŋgɔ vie ne yi ŋgɔ. Ese dɔ wotso nuwo ave ne míatsɔ ɖokui ŋuti. Ita the desire of most of us. Ita mi kpe ne mía ha ne gbe magava ge ɖe mía dome o. Míezi nu be magava ge ɖe da kpe katã. Míadzo azɔe. Game ɖo mebe migakpɔ. Thank you. Yeah. Yo, míeda akpe na. Can we finish this? Eko mía eda akpe na míaƒe dukplɔla xoxoa. Mía míedo taflatse mía no tsitre ŋu eye míaxɔ mía sɔfo DM Banini be wòado nuwo gbe ɖa na mí eye woakɔ aɖo ɖaka nadzo. Mina míado gbe ɖa. Mawu ŋusẽ katã tɔ. Akpe no be ene yo míanɔ mía mama dukplɔla xoxoa dada enɔ kpakpli mí le mɔzɔzɔ kple aɖaŋudede kple wɔna ɖe sia ɖe me. Ɣeyiɣia de be anyi na yi anyi gbɔ. Míeda akpe no be edo wò dɔlawo ɖe ŋgɔgbe na mí. Azɔ mía amewo tso kpuiƒe kple legbeƒe eva afia. Míebia amenuveve le mɔzɔzɔ me. Kplɔ mí le wò ŋusẽ kple wò kalẽ me be míaɖo mía nɔƒewo dedie le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míayo Fada senu be wòava yra mí. Monsignor senu be wòava yra mí. Aƒetɔ la nenɔ kple mi. Mawu ŋusẽkatãtɔ, Etɔ la kple Vi la kple Kɔkɔe la ƒe yayra neva dze mia dzi eye wòanɔ anyi kple mi tegbee. Ne wokafu Yesu Kristo. Aƒetɔ nana dzudzɔ mavɔe. Ne wòadzudzɔ le ŋutifafa me. Amen. Yo míeda akpe tɔxɛ. Ame ɖe ko míanɔ tsitre ŋu vie eyi me ke aɖaka edzodzom. Mawu neyra mi katã miawoe va wɔ dɔ. Eƒe amenuveve kple eƒe ŋutikɔkɔe negbɔ ɖe mia dzi. Etsɔ eyae nye kɔsiɖa. Míedzi be míado ŋusẽ ame sia ame be wòayi ɖe sɔleme ava subɔ Mawu, ado gbe ɖa, adi nyo na ne Ghana dukɔ blibo la, adi ŋutifafa ne dukɔ ya. Biblia be di ŋutifafa ne dukɔ yi ke me nèle, elabe ne enyo nɛa, anyo na wò hã. Eya ta mí katã míawɔ dɔ ma, amenuveve nasɔ gbɔ na mi. Amen. Amen. Míeda akpe na Mawu teƒenɔla yiwo ekpɔ dɔdeasi vevi ya gbɔ egbea. Miawoe va wɔ dɔ. Miawoe míaƒe luʋɔwo ŋu zɔm. Akpe na mi. Akpe na mi. Akpe na mi. Akpe na mi. Mekpɔna dzodzo ge he, ame ke makpɔ xo nya da ɖi na mi. Dzo ge, ame he makpɔ xo gbenya da. Kpɔna dzodzo ge he, ame ke makpɔ xo gbenya da ɖi na mi. Ame he makpɔ xo gbenya da. Ao mi yo nam lo, mi yo rɔli zɔ nam he. Mi yo nam lo, mi yo ƒonyama nam le. Megbɔna dzodzo ge he, ame ke makpɔ xo gbenya da ɖi na mi. Megbɔna dzodzo ge he, ame he makpɔ xo gbenya.